Ciao piccio, sono Lauridis e siamo sul cicco, siamo tornati su sto... No porca pu... Allora, con calma, con calma, con calma Lauridis, con calma, con calma Porca pu... Ce la posso fare, ce la posso, ce la posso, ce la posso, ce la posso fare, ce la posso fa... Uh, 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 ce l'abbiamo fatta, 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 ce l'abbiamo fatta. Grandi Eh, no Ok, ci siamo Che è successo? Vabbè, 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 vabbè Freestyle, freestyle Freestyleissimo, freestyle No, no, che vento di merda Calmati, calmati, calmati Cicu, calmati, cicu Calmati, calmati, calmati Ah, c'ho le spine sopra Ne avevo viste Uh Boom, bitch Al tramonto Che cosa bella Ma c'è be... E qua come si... No, no, no Non ci abbiamo fatto Ci abbiamo fatto Calmati, calmati Calmati, calmati, calmati Calmati, calmati Dai, vai Vai, vai, vai Porra No È rimasto là Calmo, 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 calmo Calmo, calmo, calmo Cicu, calmo, Cicu Calmo, Cicu Grande, Cicu Grande, grande Eh... Sì Grande Dimmi che è finito Dimmi che è finito Perché io Non è finito Non è finito Sì che è finito Sì che è finito Sì che è finito Allora Andiamo di Andiamo di Andiamo di Ehi, sal Ma porca Ok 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 Cammino, cammino, cammino Ok Ok Piano, piano, piano Piano, piano Andiamo da giù Andiamo da giù Non c'è la testa Va bene Uh Cosa ho perso Vabbè una zampa Non me ne ho ottenuto niente No Ma perché, perché Allora calmo, calmo, calmo Piano, piano Oh mio dio Quanto sangue è uscito Va bene così Faccio scendere qua Lo scendi Scendi E vai così Grande Yeah Disco music For la already Eh, vabbè Però calmati La already È fatta subito Subito Le orecchie del coniglio Va bene, va bene, va bene Vanno bene, vanno bene Mi piace E dai Oh mio dio Che belle le orecchiette Eh, dove devo andare Perché si è fatto male Perché, perché Era una tutta semplice Vabbè Sei cretino Sei un pollo cretino Ci sono i polli intelligenti Ma tu sei cretino Aspetta, aspetta Ce la posso fare Aspetta, aspetta Aspetta, aspetta Calmati, per favore Calmati, calmati, calmati Calmati, calmati Calmati Eh, perché non si calma Va troppo velo Ok Ora, ora Io l'ho visto che era là L'ho visto che era là No No, non scendo Sì, anzi scendo Sì, anzi scendo Anzi scendo No, non scendo No, non scendo No, non scendo Ok, bravissimo Bravo Bravo, Lori No, ce l'abbiamo Ce l'abbiamo Ce l'abbiamo Boom Oh mio dio Oh mio dio Ah, il cactus mi piglia Sono un cretino Ora, ora, ora Ti prego Sì Sì Via No È andato benissimo Via No Subito Sono stronzi Va bene così Va bene così Va bene così Cadi Sì Ce l'abbiamo fatta E qua c'è la pioggia La pioggia mi piace Ma che Dove passo Vabbè da sopra Ok Eh, pure il tuo Ne ha fatto sbalentare Dai, che stronzo Sta Ti prego Basta Ti prego Basta A sto livello Basta A sto livello Basta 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 Dov'è la fine? Dov'è la Ah, tutto è lì indietro Tutto è lì indietro Grandi Le chiavi Per cosa? 25 chiavi Le devo prendere tutte 25 Ah, ma rimangono Ok, rimangono prese Dopo che le prendo una volta Va bene Per fine livello Devo prendere le chiavi Non ho capito Ah, con le chiavi Si apre il cancello Va bene Eh, porca miseria Non so fare neanche cosa Più sempre Allora Vabbè, ciao Vabbè, ma dove sto Dai sto a fare Vabbè A metà L'ha tagliato No, le vespe no Ok, ora quello finisce E io vado subito Uso R2 In giù Boom, preso Grande Ora Boom, presa Sì Prese tutte Prese tutte Prese tutte Fichissimo che ho questa C'è un cambio almeno di Perché in aria? Perché il vento era dietro? L'ho visto Vaffanculo Oh Apri il suo cancello Grazie Boom Ah, ho sblocato il mondo Ma che bella è la musichetta Il cappello da mago Il cappello da mago Povero Questa musica è bella tranquilla No Che stronzo Che stronzo Che stronzo Che è arrivato a cercare il fungo E mi ha buttato indietro Che stronzo Piglialo C'è il pente carnivore Che bello Mi riguarda Super Mario Sono contento Che non è così la musica Che cosa vuol dire? Ah mi sono bloccato Queste mi uccidono No, ti prego di no Ok, benissimo Allora, vado qua Poi vado Qua Uno, due E poi con calma Vado in avanti Ehi, era facilissimo No, no Piglia di Piglia questi così Ok, gra... Oh, un minuto dove sono passato Uno, due Vediamo che succede Io non faccio niente Ecco, ti pareva sano Andavo a morire Vabbè, c'è Aspetta No, non devo Non devo Non devo prenderli Piano Piano Ok, fatto No Che stronzo Poi là c'è Nesso il fungo Contrasta Contrasta L'orizzo Contrasta Contrasta R2 Boom E' Lasciatemi api Vabbè Cacchio vogliono Sono un coglione R2 E ho detto Io lo uso No Perché mi Ho paura Perché ho preso di qua Perché Vabbè Tranquillo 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 Api di merda Api di merda Ok Era difficile Era difficile Farlo Che cosa Che belle Però che sono Ok Allora L'ho visto Come si L'ho visto Ho docchiato il momento Giusto Che è successo Boom Bitch Yeah E questo cos'è Un ponte Perché Perché si è fatto Ma si Ma si Ma muori No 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 La pianta Non ci pensavo Che si allungasse Come qualcosa Quest'altra con i maschetti Abbiamo Abbiamo Oh Dove Dove sono Ci sono cose Che muci Ci sono cose Che no Oh Oh Il trick Il trick Ti prego Ti prego No No Volevo la maschera Da ok No Peccato Che bellino Questo cap Oh mio dio Non so perché Ma secondo me Questo è l'ultimo Livello Per questo gameplay Vai su Lo sape Lo sapevo Che finiva così Lo sentivo Eh vabbè Ciao Dove forza volare Tra uno e l'altro Aspetta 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 Ora Ce l'ho fatta Non so come Ma ce l'ho fatta Non ho idea Del come Non lo so Come Non lo so Come Quindi non era L'ultimo gameplay Vai dire Che l'ho fatto veloce Che è successo Che figli Di nuovo No Non si è visto Aspetta Eh aspetta Il gioco è cattivo Fino a lui Che bellissimo La testa enorme Ce l'ho fatta No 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 Ma perché Ma perché Ma perché Sono stronzo E lo chiedi Proprio a me Che l'ho fatto fluido È stato fluidissimo Bellissimo Piano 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 Io l'odio L'odio Io il fungo l'odio Piano Ma affogli tu No vero Ah no A posto Che succede Affoga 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 E ce l'ho fatta No No Sì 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 Ma che vuol dire Mi hanno mangiato le api Nella raniella Sono tristissimo Vai veloce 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 No no Fungo Di merda E lo spunto Sono fiero di me stesso Sono fiero di me stesso Sono fiero Sono fiero di me stesso E non si Non è fece controllare Sto pollo E mi sforzo Cos'è qualcosa enorme Una zanzarona O Aspetta Ti faccio una cosa Quella mi mangia Veloce Sì No ma Quella mi mangia Non l'ho capito Ho avuto paurissima Per un momento Sì Mi ma Ah no Mi prende Eh mi mangia Il livello è corto Vuol dire che è difficile Grande Lauridis Piano Piano La pianta veloce Ti prego No Ma perché si fa Ma Non ce la faccio E' cretino E' cretino sto pollo Ma neanche c'è da vicino No Il fungo Ma neanche c'è da vicino O con quelle api Perché mi devono inquietare Inquietare vuol dire Darle fastidio Nella mia Cazzo di lingua No Oh mio dio Meno male che non è morto Sì Sì Mi va benissimo Ma la testa è piccolissima In quel coso Che duci Ti prego Fai Che stronzi Potremmo farlo Almeno che ci arrivi Giusto Bene Per questo Gameplay è tutto Spero che vi ti sia piaciuto Riori di mettere un mi piace E condividere il video Questo ci aiuta tantissimo Questo dovrebbe essere L'ultimo mio gameplay Senza webcam Dal prossimo Arriva sicuramente Ciao Ciao